Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai hrơi Khua tal pă amăng thun đăo C. Ta hmư̆ hiăp Khua Yang Adai hăng ta pơmĭn hrŏm. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua tui ơi Luka pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Lơm dưm laih dŭm hrơi đah mơ̆ kih buah gơñu, tui tơlơi phiăn Môsê, gơñu ba mơmuai pơ Yêrusalem đah mơ̆ pơyơr kơ Khua Adai, tui čih laih amăng tơlơi phiăn Khua Adai: Djŏp ană kơčua đah rơkơi amra kŏm pioh kơ Khua Adai. Hăng tui pơtă amăng tơlơi phiăn Khua Adai, pơyơr hơduah dua drơi kơƀôl ƀôdah dua drơi kơtrâo, ană kơtrâo. Anai ƀơi Yêrusalem, hmâo sa čô anăn Simêôn, mơnuih tơpă hăng triang đăo, dŏ čang tơguan kơ tơlơi alum kơ Israel. Hăng Jua Adai dŏ ƀơi ñu. Jua Adai pơrơđah kơ gơñu, ñu ƀu djai ôh, hlâo kơ ƀuh Pô Kristô mơ̆ng Khua Adai. Yua mơ̆ng Jua Adai, ñu nao pơ sang hơduah. Lơm amĭ ama ba rai mơmuai Yêsu, đah mơ̆ ngă tui mơta tơlơi phiăn pơtă boh tơhnal kơ mơmuai, Simêôn pĭ mơmuai ƀơi tơngan, pơư pơang kơ Khua Adai hăng laĭ: Ơ Khua Adai, tŭ tă anai Ih brơi bĕ ding kơna Ih nao amăng tơlơi rơnŭk rơnua, tui hiăp Ih, yua dah mơta kâo ƀuh laih bruă Ih pơtlaih. Ih pơrăp laih ƀơi anăp djŏp khul mơnuih, pơngač pơƀuh pơrơđah kơ ană čar kơwar, hăng ư-ang kơ Israel khul ană Ih. Amĭ ama mơmuai hăng lăng hling dŭm tơlơi laĭ boh tơhnal kơ ñu. Simêôn pơpŭ bơni kơ gơñu, hăng laĭ kơ Maria amĭ mơmuai: Anai pô pioh pơrơbuh hăng pơtơgŭ lu mơnuih amăng khul Israel, jing năm pơƀuh brơi kơ arăng pơrơjơ̆ ih pô. Sa ƀĕ đao amra tlao ih hluh gah bơngăt jua, kiăng kơ pơrơđah dŭm tơlơi pran jua lu pô pơmĭn. Hăng hmâo Anna sa čô bơnai ba hiăp Adai, ană Phanuel, mơ̆ng kơnung Aser, ñu lu thun biă mă laih. Mơ̆ng ñu jing dra, ñu hơdip laih 7 thun tŏm rơkơi ñu. Hăng ñu jing bơnai blâo truh pơ ră anai. Ñu hmâo 84 thun laih. Ñu ƀu lui sang hơduah ôh, dŏ ư̆ hăng iâu laĭ ngă na Khua Yang Adai hrơi mlam. Truh djơ̆ mông anŭn, ñu bơni kơ Khua Yang Adai hăng pơhiăp boh tơhnal kơ Yêsu kơ abih bang ƀing pô dŏ čang tơguan bruă pơtlaih Yêrusalem. Lơm giŏng abih laih tui tơlơi phiăn Khua Adai, gơñu glaĭ pơ Galilê, truh pơ Nazaret plơi ñu. Pơ gah čơđai, ñu prŏng tui, jing kơtang, kơhnâo bă blai hăng bưng ai Khua Yang Adai dŏ ƀơi ñu. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hră hiăp hrơi anai čih glaĭ tơlơi phiăn Môsê. Lơm tơkeng ană rơkơi kơčua, kiăng kơ pơyơr kơ Khua Yang Adai hăng tui tơlơi phiăn Khua Yang Adai. Lơm amĭ Maria hăng ama Yôsep pơyơr Yêsu Khua amăng sang jơnum. Amăng mông anŭn pơƀuh glaĭ Khua Yang Adai yơh pô rơngit lŏn, ñu yơh pơtao rơngit lŏn hăng ư-ang anih mơyang sui thun lui hĭ. Anŭn yơh ƀing ană Israel hmâo lu djŏp tơlơi soh sat. Khua Yang Adai ăt ƀu lui ôh. Ƀing ta tui anŭn mơ̆n. Lơm ta tŭ pơñŭ, ta jing ană Khua Yang Adai. yơh. Lơ̆m ta hmâo tơlơi soh, Khua Yang Adai ƀu lui ta mơ̆n. Kiăng kơ rĭm čô ƀing ta, ta thâo kơhma̱l glaĭ kơ tơlơi soh sat ta. Rơkâo mơ̆ng Khua Yang Adai, kiăng kơ pŏk brơi drơi jăn pran jua ta, kiăng kơ dưi Khua Yang Adai dŏ hrŏm amăng drơi jăn pran jua ta nanao. Rơkâo bơni kơ amĭ Maria hăng ama Yôsep, iâu laĭ brơi kơ ƀing ta nanao rĭm hrơi rĭm mông. Bơni hăng pơư pơang kơ Khua Yang Adai. Amen.